na. Makita ka mo mga kaibigan. Sige na, Jiden, ha? Walang lisbot. Okay ang higot. No problem. Ano, okay ka? No problem. Yeah. Makita ka mo, ha? Sige na. Makita ka mo. Oh. Ten, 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 ten. Kaya di rin na mag... Ayun. Man. Yan si Jaden. Amazing. The amazing Jaden. Ten, ten, ten. Okay, ano Ay, ba? wala kayo waray pa. Masing na lang. Magic Pasik gimmick. ko nga magic gimmick. Magic bagsik. Magic gimmick! Sige. 1. Sige, kaya mo yan. Go! Sige na! Ayan, dyan ikaw dyan. Ano? Man? Man! Wow! Hala, magaling na si Si Jade. Jaden. Sige pa, yan. Namutot na ka ng TV. Pag to. Nakidnap. Jesus, maray power na. Kanina, kaya niya. Ano ka nga ni Jaden ka? Amulad to. Man. Tendren. Man. Nakuha na niya. Okay na. Sige.